Унлар ырыуы. Унлар һүҙе ике өлөштән тора. Ун һәм лар. Тимәк, унлар ырыуы элек яу кеүек күп булган тип фараз итә алабыз. Унлар һундар тигәндән калган тиҙәр. Һун дәүләте күршеһе Ҡытай ханлығына баш бирмәгән. Уларға ҡаршы яу сапҡан. Билдәле Ҡытай стенаһы ла һундарҙан һаҡланыу өсөн төҙөлә. 4-нсе быуатта һундар Азиянан көнсығыш Европаға баҫып инә. Шул мәлдә уларҙың бер аймағы Башҡортостан ерендә тороп ҡала. Шуға ла беҙ унлар ырыуын Аттила Батыр беҙгә бүләк итеп ҡалдырған халыҡ тип әйтә алабыҙ. Унлар ырыуы башҡорттарының тарихы 13-14 быуаттарҙа яҙыла башлай. Тәүҙә улар төньяҡ Уралдан Әғиҙел йылғаһы буйына күсеп ултыра. Аҙаҡ унлар ырыуының бер өлөшө Танып йылғаһы үҙәненә, ҡалғандары Ҡариҙел йылғаһының уң яғына һәм Йөрөҙән буйына төпләнә. Унлар ырыуы бер нисә төркөмгә бүленә. Һыу буйында ултырғандары — һыу унлар, урман ҡырҙарҙа ултырғандары — ҡыр унлар. Башҡортостан Рус дәүләтенә ҡушылғас, унлар ырыуы йәшәгән ерҙәр ҡыр унлар һәм унлар волосына әйләнә. Сибир һәм Уфа дорогаларына ҡараған был ерҙәр колонизация осоронда әкренләп ҡыҫыла. Унлар башҡорттары уңдырышлы ерҙәрен ташлап, урман төпкөлөнә күсеп ултырырға мәжбүр була. 1798-1754 йылдарҙа башҡорт ерҙәре кантондарға бүленә. Унлар халҡы йәшәгән ерҙәр 5-нсе, 10-нсы һәм 11-нсе кантондар тип йөрөтөлә башлай. Унлар ырыуының төп башлангысы Яҡуп ауылы. 1712 йылғы Ватан һуғышында француздарҙы дер һелкетеп торған 5-нсе башҡорт полкының штабы ла Яҡуп ауылында урынлаша. 5-нсе башҡорт полкы Багратион армияһында айырым урын алып тора. Ул төньяҡ көнбайышта хәрәкәт итә. Хәҙерге Санкт-Петербург ерендә француз полктары үтеп инеүен тотҡарлап тораулар. Бына шундай яусыл, ҡыйыу булған унлар ырыуы халҡы. Ғаилә тамыры, фотосессия. Ҡалай матур ғаиләләр йыйылған. Безнең Музафаровлар ғаиләсе унлар ырыуына керә. Төрлө источниклардан жыйған шәжәрә безнең 5 буынды беләбез. Алтағы көннәрдә уйлайбыз, төп ҡартатайларны да белеп, табып, шәжәрәгә өстәрбез дип. Безнең ырыуыбыз унлар дип атала. Шуннан менә без бу шәжәрә белән шөғөлләнә башладык бер 10 ел элек. Шәжәрәдә безнең менә кызыбызга матур иттереп язырга куштык. Минем шәжәрәмдә Тәкиулла, Туктагол, Сәмиғулла, Зубайдулла, Хәбибулла һәм атайым язылған. Безнең шәжәрә төзү маҡсат итеп ҡуйҙыҡ 7 буынға хәтле белергә. Ярҙамсыз булмай бит инде. Шуңа үзебезнең оло бабайыбыз, минең иптәшем янынан Ғәниәт бабайға 3 бала белән барып, язып, күп мәғлүмәт алып ҡайттык. Яҡуп Сынмырдин унлар ырыуы старшинаһы, башлығы. 1796-1762 йылдарҙа унлар ырыуын етәкләй. Ҡариҙел районы Яҡуп ауылынан. Ауылдың тәүге исеме Сынмырҙа булған тиҙәр. Аҙаҡ старшина хөрмәтенә Яҡуп тип үҙгәртелгән. Яҡуп Сынмырдин ихтилалдарҙа ҡатнашҡан. Унлар башҡорттары ғаиләләрен, ҡатындарын, балаларын үлем язаһынан һаҡлап алып ҡалған. Ярлыҡау һорап 1742 йылда Өфө губернаһы вице-губернаторы Петр Аксаковҡа барған. Батша хөкүмәте хеҙмәтен юғары баһалай. 1702 йылда Яҡуп старшинаһының кантоны байраҡ менән бүләкләнә. Ошо байраҡ аҫтында 1712 йылғы Ватан һуғышында унлар башҡорттарынан торған 5-нсе башҡорт полкы Парижды яулай.